Timor-Leste reforsa kompromisu hodi prepara setór turizmu tuir padraun ASEAN. Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Ministériu Turizmu no Ambiente, Autoridade Turizmu Timor-Leste realiza semináriu kona-ba vizaun jerál padraun turizmu, hodi identifika benefísiu, oportunidade no dezafiu sira kona-ba turizmu tuir padraun ASEAN. Prepara servisu turizmu Timor-Leste tuir padraun ASEAN, nu'udar kompromisu ida husi akordu adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Kria servisu turizmu tuir padraun ASEAN nu'udar parte atu dezenvolve turizmu iha Timor-Leste, hodi dada vizitór mai vizita Timor no kontribui ba diversifikasaun ekonomia rai-laran. Standardizasaun akordus ASEAN nian ho Timor-Leste iha parte turizmu nian. Tanba ne'e ita hakarak konvida ita-nia partisipante sira ne'ebé ke hala'o servisu iha área turizmu nian, para bele partisipa i koñese standar ne'ebé ke ASEAN iha, i oinsá mak ita bele mós refleta buat ne'e iha ita-nia uma laran, liuliu ba ita-nia akordu sira, i mós ba preparasaun ba rekursus umanus, no mós sistema para nune'e bele implementa akordus ASEAN nian. Ne'e mós hola parte ida ba ita-nia prosesu adezaun ba ASEAN, liuliu akordu ne'ebé ko'alia ba kona setór turizmu nian. Ita ko'alia kona-ba ita-nia setór ne'ebé ke iha otél, por ezemplu, servisus balu ba profisionais iha turizmu nian, iha lubuk ida, iha otéis sira, no mós setór oioin, buat ida ke ligasaun boot tebetebes, não é loja ba haree de'it sasán, parte turístiku nian, maibé servisus ne'ebé ke apoiu para depois asegura, ita bolu dehan kadeia de valór iha área turizmu ne'e, la'o ba malu, iha ligasaun, para depois bele implementa standar, ita mós bele dada turista sira mai, ne'e ita hanoin katak atu diversifika ita-nia ekonomia, neste momentu ita dependente ba oil ho gás, ba petróleu sira, mas ita hakarak mós diversifika ita ekonomia, liuhusi parte turizmu nian. ASEAN Tourism Standards ne'e, ita atu haree padraun sira ne'ebé maka iha ASEAN nian, iha nasaun sira ne'ebé hala'o tiha nia padraun sira ASEAN ne'e, para Timor-Leste tenke kumpre. Tenke kumpre para sai full member ba be ASEAN ne'e, nia tenke iha mós kompromisu para implementa regras sira-ne'e hotu. Padraun ne'e, ita ko'alia loos iha hitu. Kona-ba regularizasaun ba ita-nia estabelesimentus, negósius nian, liuliu iha área restaurantes, kafés, iha áreas ne'ebé ospedajen nian, liuliu kualifikasaun ba otéis sira ne'ebé maka ita iha, para bele tama iha standar ida be padraun ida be ASEAN nian. Tanba ne'e agora ita rona ho ita-nia operadór sira, liuliu sira be asosiasaun be otél Timor-Leste nian, para atu haree ho sira dehan oinsá mak ita tama ba ASEAN, ita-nia kualifikasaun ba ita-nia otél sira-ne'e to'o iha padraun ida ne'ebé, nivel ida ne'ebé. Tanba ne'e mak agora daudaun ne'e ita, ne'e hanesan sondajen ida, para ita atu foti dadus memang reál, para depois ita bele afirma ba iha ASEAN dehan ami mós iha ona padraun ida-ne'e. Timor-Leste daudaun ne'e halo hela preparasaun atu kompleta roteiru sira hodi sai membru plenu ASEAN ne'ebé marka ona iha loron 11 fulan Outubru iha simeira ba dala 47 iha Kuala Lumpur, Malázia. Romualdo Neves, Marito da Costa, GMN.